Pathien thu thienghlim tiemna nei ei tih. Mathai bung 24 chang 3 inthoka chang 14. Chun Olive tlanga a ṭhung laiin inchuktirhai chu anni khatin a kuomah an hung a. Chuongchun iengtik am hung um a ta, i hung nawkna le khawvel tawpna inchikna chu ieng am ning a ta, mi hril rawh an ta. Chun Isu'n a dawn a, an kuomah, tukhawmin an hlem nawna ding cheuin fimkhur ro. Mi tam takin Krista chu ka nih tiin keia hming salin hung an ta, mi tam tak an hlem ding a ni si a. Chun indo thu le indo thuthang la hrieng in ta, in lunginzing nawna dingin fimkhur ro. Chuong chu a hung tlung ding hrim a nih. Nisienlakhawm tawpna chu la ni hri naw nih. Hnam tum le hnam tum indo an ta, ram tum le ram tum indo an ta, hmun tum tumah ṭamhai tlang a ta, simkhawlei hnuoihai inhning a tih. Chuong po po chu nauhase phutna a nih. Chu pha chun rinum tuor dingin inmantir an ti cheu a, sukhlum an ti cheu a, ka hming leiin hnam po po theida ning in tih. Chu pha chun mi tam tak tlung an ta, inmantirtu tawl an ta, intheidatu tawl an tih. Zawlneite hlem tam tak khawm hung suok an ta, mi tam tak hlem an tih. Chun suol a la pung ding a ni leiin mi tam lem hmangaina chu la dei a tih. Nisienlakhawm a tawpna chena tuor pei taphawt chu, chu ngei chu sandamin um a tih. Chun hi ram chanchin ṭha hi hnam po poin an hrietna dingin khawvel po poah hrilin um a tih. Chu zoa chun tawpna chu la tlung a tih. Lalpa'n a thu mal mi sawm pek raw se. A hmasa takin vawisun hin nuhai po po in rengin Mother's Day chibai ka buk cheu. In mi hmangaina kan ta dinga in inpekna hai hi hlu kan ti tak zet a. Nangni in hawi tina nekin keini in hawi tina in ngai poimaw lem a. Kan ta dingin in hun hlu tak tak hai in inhlan a. Kan chunga in ṭhatna hi rul ding ni inlang, rul zo seng naw kan ti cheu. Pathienin hriselna le malsawmna tam takin phur raw se cheu. Kan hmangai cheu. Chun nu, chung Pathien mi lo ruot pek, chun nu ang tu am um an ta. Rinum le harsatna kara mi hring suokin, tuisik inthok a mi chawi lien a. Hringnun kalchawi dan min chuktirin, lungsietna le hmangainain a mi enkawl. A hratna, thiemna, varna le a hun hlu ka ta dingin ro hrim a nei nawh. Lungngai zan thim hung tlung changin ka ta ding ṭawngṭai a ma nawh. Chu nu hmangaina ka ta ding a va hlu ngei. Rul seng naw ning ka dam sungin. Mother's Day chibai. Hun ṭha hun lawmum tak el a mi hang pek nawk a. Ei ring phak lo, ei beisei phak nawna khel tienga hieng ang rawngbawlna ṭha tak el hai hang nei zawm thei dinga mi ṭhuoitu a hmasa takin ei Pathien chunga ei lawmthu ei hril a nih. Chun vawisuna ei program hi program bik angin ka ngai a. A san chu kha hma met khan Mumbai Hmar Christian Fellowship hai a bik takin anni ta dingin tiin, thuhrilna hun an mi hung hlan a. Tuta ei thaw dan pangngai online ni zing tho unlisted-in kha rawngbawlna kha ei hung nei a. Ei rengin, an rengin ti ngei ti an lo en khawm beisei a um a. Chuong ang bawkin, eini Hmar Christian Fellowship Pune hai khawma program bik anga online worship am ei ti ding inkhawmna hai ei hang nei zawm a. Chuong laia follow up program anga thuhril rawngbawlna hmang dinga ditsakna ropui takin mi hung inhlan hi a hmasa takin Pune Hmar Christian Fellowship ṭhuoituhai chunga lawmthu ka la hei hril nawk a nih. Hi program hi program bik a nia, ei hriet seng takin vawisun lem chu Mother's Day a nia. Chuleiin chun Pune Hmar Christian Fellowship nupuihai popo kha vawisun hin inzana kut chang tiengin Mother's Day lawmpui cheu le inkopin chibai ka hung buk cheu a nih. Ei hun hmang dan hi dang ta khawp el a, hi kum bul lai el khan camp hai nei a, inchibai thei a, inpu thei a, tuhin chu hmel inhmutu khawma inthem phak ni ta lo. Ri hi inhriettu ṭawk a nia. Amiruokchu Pathien zarin malsawmna in lo dawng pei zie thuhai dam, mimal mal an mi hung phone hlak a, an mi hung hril, an ṭhen ṭhen mi hung hril hlak a, ka lawm khawp el a. Chuong a ni leiin ringtuhai hi hma tieng fe pei ding ei nih ti hi vawisuna thar takin hang ngaituo nawk inla ei nuom a. Chuleiin chun ei thupui ding a khawm puitlingna ti hi ni ding a nih. Puitlingna. Puitlingna hi a ni ding a nia. Puitling ei ti hi ieng am a na ti hi tuta follow up program ei hmangna hin, puitlingna nun nei ding ei nih ti ei ngai poimaw ding a hi. Puitlingna ei ti hi, einin puitlinga ei lo ngai, mihaiin puitlinga an mi ngai, annawleh Pathien mithmu hoia puitling ei ti hi iem ni ta ti hi ei renga ei lo ngaituo dingin Pathien hmingin ei hang fiel a nih. Pathien thu ring tiemin ngaithla ngei. Hebrai bung 6-na chang 1 inthoka chang 6-na chen tiemin ngaithla ngei ti le. Chuongchun Krista thubul hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Lungphum chu phum nawk ta lovin, simna dam, Pathien tienga ringna dam, Baptisma hai le kut innghat le, mithi tho nawkna le, chatuona rorelna kawng thu inchuktirna lungphum chu Pathienin rem a ti chun chu chu thaw ngei ei tih. Chun voi khat lungril sukvara, van thilpek intema, thlarau inthieng inchangtira, Pathien thu ṭha le hun la hung um dinga thilthawtheina intem ta zeta, tluksanhai kawng thu chu, chuong mihai chu an simna dingin siem thar nawk ruol a ni nawh. Pathien Naupa chu anni ta dinga hemde nawka sukmuolpho an ni lei. Pathien Naupa chu anni ta dinga hemde nawka sukmuolpho an ni lei. Chuongchun Krista thubul hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Lalpan a thutak ei renga chunga mal mi sawm pek raw se. Hebrai ziek hi en a, a danglamna. Hebrai hi lekhathawn a ni nawh. Lekhabu a nih, book a nih, letter a ni naw ei tia. Ana chu tu tieng tieng hin mi hung sui chun lekhathawn khawm a nih, an ti a nih. A san iem a na ei ti chun, Hebrai ziektu hi tu am a na ti hi tu chen ei la chieng naw a. Mi tam tak chun tirko Paula an ring a. Ana Hebrai mihai kuoma lekhathawn ei zuk ti awlsam zat a. Amiruokchu Hebraihai kuoma ngeia thawn a nih ti hi Hebrai zieka hin Hebrai pakhat khawm thumal a hmang nawk naw nih. Tuhai kuoma am a ziek, tu am a ziektu, thil reng reng hi chieng deuna hi a um naw nih. Kha kar hmasak saka ei thuhril kha in lo ngaithlak chun hre in ta, anonymous Christian ka ti a. Hriet chieng ni lohai, hriet ni lohai, hming ziek ni lo Christian tam tak Isu ringtu um a. Ei ti ang khan, hi lekhabu khawm hi, hi lekhabu khawm hi a chieng naw em em a nih. A danglamna bik tak el chu, a bul tieng hin ei ti ma, chibai bukna ti hai a um naw reng reng. A san iem a na, lekhabu a nih. Ana chu a tawp tienga khar dan ruok chu lekhathawn ziekin a ziek nawk. Chu umzie chu lekhabu khawm a nia, lekhathawn khawm a nih. An pahni a ni ve ve. Amiruokchu vawisun chen hin Theological College hai chun ei tiem ding reng rengin lekhathawn, Epistle of Paul to the Roman ei ti hai dam, epistle an hmang ngai nawh. In the book of Hebrew dam an ti la, book ei la hmang zing. Chu chun iem inentir nuom ka nei. Lekhabu ei ti reng reng, book ei ti reng reng chu foundation, source, inṭanna, documentary ei ti hai dam. Hmar chanchin ei hang sui tak tak ding chun lekhabu ei rawn. Ana chu mi ei inchuktir ding pha pha chun lekhabu ni ta lo, lekhathawn a nih. Chu umzie chu inṭanna le inchuktirna, inṭanna le inchuktirna puitling peina Hebrai hin a keng kaw a nih. Chuleiin eini sandam nauhai, mi piengthar nauhai khawm hi lai ang hin iem inchuk ding ei nei a ti hi vawituk hin ei lo ngaituo ding a nih. Hebrai mihai chu ni ngei an tih ti chu ei ring seng a. Annihai hi Rom tieng an hung hlak a, baptisma an thaw ding pha. Chun hi laiin baptisma chang hi na, baptisma hai le kut innghat hai. Hi laia baptisma ti hi, unauhai. Baptisma hi ringnawtu, ringtu a hung lut a baptisma um a, kha baptis kha dang a na. Chu chun baptisma pakhat um nawk chu ringtu ni zing sa a baptisma chang ngai. Chu chun entirna an nei. Krista thubul hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Hieng Hebrai Christian hai an um dan, an chang dan, hrilfiena hai ei hang tiem chun an thil fe dan. Kha voi khat sukvara um, voi khat sukvara um ti hi thudik an hung hriet a, an nun hlui an maksan a, an hung inlet kha a nih. Tu damin, Tuta lockdown sung hin Pathien zar chauin Hindu hai lai rawngbawlna ei nei thei a. Zani zan khawm khan ka fe a. Iemani zat chu hming ziek nuom an um ta chu. Hming ziek kha ka ngai poimaw pui ṭhak naw ti inla, a hmasa tienga dingin ka sie naw reng reng. Hieng Hindu hai dam, ringna dang hai damin Isu chanchin an hriet a, thudik a nih ti an hung hriet chieng a, an thil hrietin a sukdanglam a, an umna hmun maksana an hung inlet dam kha, voi khat lungril sukvara, thleng danglama um a, van thilpek indem a, ṭobul thu a hrilna a nih hi lai thu hi. Amiruokchu baptisma hai a ti, a ti ruok hi chu. Khang ang Hindu an thawka Kristien hung lut a baptisma ei pek kha ni ta lovin, ringtu ni zing si, ringtu family-a pieng a, ringtu sa nia Kristien-a pieng a, kha baptisma ei va lak kum kha a nih. Kha baptisma kha hrilna. Chuong a ni chun, iem an entir a, ti kha ei ngaituo ding. Krista thubul hril ta loin tiem chin tieng pan, Krista thubul hril ta loin puitling tieng pan ei tiu. An chuktirtu chun puitling dingin a ti. Iem a na, an puitling nawna chu. Khang ang foundation, Christian foundation. Ringtuhai ṭobul. Example-in hi lai hin paruk a hril a nih. Number 1, simna dam, Pathien tienga ringna dam. Baptisma hai le, kut innghat le, mithi tho nawk le, chatuon rorelna, chuonghai paruk, chuonghai paruk chu Christian foundation. Ei inṭhutna a nih. Mithi tho nawk kha tawp thut sien la, mithi tho nawk chen khan tawp sien la chu, ei foundation hi kim nawk ti ding a nih. Mithi tho nawk zo khan iem a um a, ei ti chun chatuon rorelna um a nih. Rom bung 14 chang 12 ei tiem chun, leitin reng ka hmaa lan tlung an tih, ti ei hmu a nih. Chun Hebrai bung 27, Hebrai bung 9 chang 27 ei tiem chun, mi popo ta dingin voi khat thi ruot a na, chu hnunga rorelna um a tih. Hi mithihai keithohai um hin rorelna la um nawk ding chu umzie chu a pat patin a hung hril a. A reng hin baptisma ka lak ta chauh a, hieng ang hai chu a ngai ta nawh ti thei a ni naw chu. Amiruokchu hi kohran hi phunna, an phunna sawt a sawt an ta a. Puitling ruol chu an ni ta a. Amiruokchu baptisma an hung changtir a, an nauhai khan an lung a awi em em a nih. Hun tawk an inti em em a nih. Nominalism ei ti hi an ni lai um a nih chu. Ngaithana hi thilhai reng reng kha a hminga, a hming mei meia zuina mei ti. Kha khan ringtu nun kha a lo um ta a nih. Amiruokchu ringtu chu puitling ding a nih ti an inchuktir a nih. Kei hriltu ngei khawm hi, I am in the process of puitlingna a ni ta ber. Puitling ei ti chu, sap ṭawng khan perfection. Ana chu mi popoin quotation pakhat, proverb pakhat, no, a hma kha chu, "No man is perfect," an ti a. "No man and woman are perfect," ti ding an ta vawisun chu. Mi tu khawm famkim ei um naw. Ana chu Bible-in mi gawlpui chu famkimna a ni chu ti. Famkim ding a mi ti a nih Bible. A mak maw. Famkim, ieng ang zawnga famkim ding am Bible mi ti a, ti hi vawisun hin lo ngaithla ngei, lo ngaituo ngei. Khawvel chun ei famkim thei naw ei hriet a. Annawleh, chu chu lai chun advantage um pek a ni chu. Anni khawm hin an hriet a. Khawvel chu famkimna a ni nawh. Ei famkimna ding chu van a nih, ti a nih. A ni ngei tuin am a ni naw ti le. Vana chun ei famkim ding a na, hnuoia chun famkimna a ni nawh. Ana chu famkimna dingin, famkim dingin ei puitling. Iem ei ti ding puitling. Hma tieng fe pei dingin process ti kha Hmar ṭawng ka zuk hril thei. Hma tieng fe pei puitling pei ding ei na, ei puitling tawp ding hun chu vanram ei tlung pha le. Chu umzie chu iem a na, hnuoia hin famkim nawna ei fe ding a ni naw a. Nitin famkimna ram hi ei intawl pei ding, Nun hi a puitling pei ding a nih. Krista thu bul sut ta lovin, hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Thu bul buoipui ṭawk ṭawk hi lai hin sandamna thu, sandamna Hmar ṭawnga mi ṭhen tam takin an hril a. Sandamna ei hril, ei hril a tu hin chu. Sandamna thu hril hril a ngai nuom ti ni kha kha inchuktirna indik lo a ni naw. Kha thu kha hril tumna a ni naw. Hi lai hin chieng deuna hril a nih. Krista thu bulhai chu ieng am a na. Simna dam, en unla, ringtu ta ding chun simna hi inchuktir, inchuktir ei ngai a. Simnahai dam chu, voi khat lungril sukvar a um a, Krista le ei inzawm a, ei maksan kha, ei maksan vawng vawng pei ding a ni chu te ringtu nun indik tak chu. Vawisun chena sim dinga ei la infui hi chu ngaituo ta u. A puitling naw intlak. Hi simna khela hin tam tak ringtu'n a va hriet ding le va thaw ding a um a. Chu nun ram chu ni puitlingna hi laia hin. Puitling. Upa naw. Hmar context-a la zuk lut ei. Hmarhai hi mana, pi le pu inthawka an mi inchuktir chu. I neka upa inza ro, ti hi a nih. I neka upa hi inza ro ti a nih a. Chuong a ni leiin vawisun chen hin mani neka upa inza ti hi ei thluk hin a kawp ta a. A suol khawma ṭha khawma ei neka upa ni ta reng reng chun inzana ei pek. Ana chu vaihai chu vaihai ti lei ti mainland India umhai reng reng chu parampara, an tradition-a, an pi le pu nunphunga inthawkin khang inchuktir kha um naw. Nu le pa inza ro ti dam chu um el. Chuleiin chu en ro. Khawpuiahai reng reng, hmun danga reng reng. Officer-in naupang kum 21 mi a hui ṭhung a. A chowkidar pa khan hnerbul inṭhut el sien la khawm, a hmingin ko a ta tirko thlawk el ding. Eini Hmar naulaihai khawm officer kum naupang tia hung kai khawm ei um thei. Chowkidar-hai dam khawm an nei thei. Ana chu ka hriet chena chu inphalam deuin an tir ding khawmin an biek hlak a nih, respect deu. Kum tam chu puitling tina naw ni chu na chu. Hi lai hin chi ten Hebrai Christian-hai le inangna a um. A upa ta chun iengkim hre ding ang le iengkim thuneina po po nei theia inngaina hi a um a nih. Kan chin deu lai khan, achar inchawk a dam, kuva inchawk a dam, an mi tir mei mei. Tulai chu naupang intir khawm um bek bek ta naw hi ti. Chu chu nen la, zani laia mi cho mei an nawm a nih. Ei ti la kha. Zani laia mi cho, chu umzie chu iem a na ei ti chun. Hi hi ṭawngkam tak hi chu ka ring naw, ṭawng dang a um ve ding. Hmar-in ei nei a. Hmar-in ei lo nei a, ṭawng dang um ding ka hriet naw. Zani laia mi sap ṭawng ti ding lai ti na mei ti. Vai ṭawng khawmin Haflong Hindi chun kal ka bachcha an ti la. Lo um. Kum a upa chun thil an lo hei thaw thei em em nuom zie. Mani neka naupang reng reng chunga thunei theia inngaina tak mentality kha eini Hmar lai chun a um a ni chu. Ana chu chu puitlingna a ni naw. Naupang te khawm ni la chang zie kawnga, hril kawnga, thaw kawnga i puitling chun kha kha puitlingna a ni chu ti. Ana thuhriltu'n laltarin vet nekin tleirawl roreltu dinga tlang a ṭha lem a ti ni kha ti, bung 3 ei ti chu. Bible-in puitling ding a mi ti a, inti puitling dingin a mi ti naw reng reng. Krista thubul hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Simna dam, Pathien tienga ringna dam, baptisma le kut innghathai, mithi tho nawkna. En ro, hi laia baptisma ti hi Juda Christian han an lo thaw hlak pa kha Marka bung 7-a mi kha a ni chun. Kut le ke an sawp hlak a nih. Chu chun thienghlimna an entir. Ringtuhai chu insukthienghlim zing ding, ringtuhai chu puitling pei ding, a bul tawp. Hi laia tlukna a hmang hi, sap ṭawng nei tiem chun backslide a ti chu. Slide, slide umzie chu ei hriet seng a. Backslide, hnung tawl tina. Hnungtawl tina a nih a, hnung intawl reng reng chu inti am a tia hi lai hin siem thar nawk ruol an ni nawh. Backslide, landslide, landslide. A chim a, pil a chim ta reng reng chun. Pil a chim ta reng reng chun a foundation an dik naw tina a nih. Ei foundation an dik si chun tawp ding ei ni nawh, hma tieng fe pei ding ei nih. Landslide pil a chim reng reng a chung an buoipui ngai nawh, foundation rem ṭhat a nih. A slide ta nawna dingin. Vawisun khom hin Pune Hmar Christian Fellowship ka member chanpuihai po po ei lo ngaituo ding chu, hun tawk intina hi puitling nawna pakhat a nih. Lam tawk, pek tawk, thaw tawk, ṭawngṭai tawk, zui tawk, hriet tawk a inngaina po po ram a chim naw chun puitling dan um naw reng reng. Pathien thu hi an chuk a inchuk ei pei ta naw leiin puitlingna ding lampui a vang ta em em. Sanimana ringna chu hrietna leiin hi lai hin an chuktir a nih ti. Pathien thu a ringna. Chuongchun simna dam, Pathien tienga ringna dam, hi laia Pathien tienga ringna ti chu kha ringnawtuhaiin Pathien an hung ringna thu ka hril a na nia. Hi laia inthoka ka hril nuom nawk chu, ringna chauhin Pathien ei suklawm thei a. Bung 11 chang 6-a khan, ringna naw chun tu Pathien suklawm ruol a ni nawh tia. Chu ringna chu hung puitling deu deu a. Chu ringna chu hung ṭhanglien deu deu, hung puitling deu deu theina ding chun hrietna a poimaw a. Rom bung 10 chang 17-na chun ringna chu hrietna leiin a hung um a, hrietna chu Isu Krista inthok a nih. Chuong a ni leiin mi ringna um ta chun a tawp chuk ngai. A hun tawk intina tak kha chim pek a nih. Kar hmasa khan interview an mi lak a, nakie le hung suok ding a, lo en thawk in ta. Ka theology inchuk dan min don lai ka hril. Ei inchuk deu deu, ei hriet deu deu, ei hriet suok po chu ei hriet naw zie kha ei hriet suok deu deu. Krista ringna a i um pha pha chun ei ring Isu Krista ei hriet chieng deu deu a, ei hriet chieng po le ei hriet tawk naw zie hi ei hmu suok deu deu a nih. Chuong a ni leiin hi follow up program, follow up program hmanga lo thlirtuhai po po Lalpan rengin hi thu hmang hin malsawm raw se cheu. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu Lalpa kan Pathien, hnuoi le van siemtu, zani vawisun chatuon chena danglam ngai lo Pathien, i hming ropui inpakin a tharin i kuoma lawmthu ka hung hril che. Lalpa, i lunginsietna zarin sandamin kan um a, i hmangaina zarin i Naupa Isu Krista kan ta dingin hung tir a. Vawisun ni hin mi porche tirdak um tling lo le tlak lo hai Krista zara tling le tlak hai mi puong a. I lunginsietna le i hmangaina thu Lalpa kan kuoma nitin a tharin mi suklang pek a. Lunginsietna in kal i min chawi tir a, lunginsietna in hun ṭha i mi la pek leiin vawisun ni hin a tharin i kuoma lawmthu ka hung hril che. Tulai kan khawvel hun khir tak le hun dit um lo tak kan um a. Lockdown in Lalpa kan lo hmang khomin, biekin hai fe khawm thei lo, inkhawm thei lo kan um a. Amiruokchu chuong sa khawm chun i lunginsietna chu a lima vurin kan um a. En ta Lalpa, rala inthokin nangma thua, thu le hla hai insuksawttu hai thu hai ngaituo thei dinga hun ṭha i mi la hei pek pei lei khomin i kuoma lawmthu kan hung hril che. I kohranhai vawizan hin, vawisun hin, hmun tin le ram tina umhai, i Thlarau Thienghlimin sukhrat ding le umpui ding chein i lunginsietna tharin ka hung ngen che a. COVID-19 hri inleng leiin mi tam tak chu lungngai le beidawng thlaphang le thlabarin an um khawm kan ring. Amiruokchu Lalpa, vawisun ni hin i thilthawtheina dit um tak chun thlamuongna thu le, Lalpa, a ni ngei, nangin i umpui, i hmangaina thu a thar taka hang hril thar dingin i lunginsiet ṭhangpuina vawisun hin a tharin ka hung ngen a. Vawisun ni hin hi hi natna hin a chimbuoi, Lalpa, rambung tam tak el khawvel rambung kan rengin kan ni deu vawng thaw ni, deu thaw ni lunginsiet takin Lalpa nangin hieng rambunghai khawm hieng rambunghaia doctor thiemhai le nurse-hai le, Lalpa ni ngei doctor tieng panga, enkaitu damdawi tieng panga hmalatuhai po po khawm i thiemna le i varna, i thilthawtheina chunga suklang ding chen ka ngen che a. A damdawihai vaccine-hai hung hmu suok vat vat theina ding dam, Lalpa, damdawihai enkawlna kawnga hratna le hriselna damna, an ṭul le mamawhai po po khawm Isu Krista hmingin vawisun hin a tharin ka ngen pek a nih. Lunginsiet takin doctor le nurse-hai, medical tienga, Lalpa, hmalatuhai po po ṭhangpuiin enkawl ding chen ka ngen che. Lalpa, hi natna invoitu, Lalpa, lunginsiet tak elin nangin puitling khawm, naupang khawm, tam tak, upa tienghai khawm an um a nih ti kan hriet a. Keini kan India ram sung ngei khawm tam takin an invoi ti kan hriet a. Aw hmangaitu le lunginsiettu, hi natna inthawk hin nangin lunginsiet takin i thilthawtheina tharin mi hung suklang pek la, Lalpa, an lungrilhaia nangma ditna le, nangma ngaina le,